Arè panggil KPK. Agu, alhamdulillah, ghellâ' Mekkasan. Heboh Pamekkasan èbuwân. Anapa sabâb? Asabâb orèngnga bhâghus. Nèka sè èkoca' orèng manfaat. Dhâddhi orèng soghi, orèng soghi sè manfaat. Dhâddhi pajabat, pajabat sè manfaat. Dhâddhi orèng tanè, orèng tanè sè manfaat. Dhâddhi ustad, ustad sè manfaat. Nèka ghâgghâ, du'aaghi mandhâr èparèngana salamet. Sèngghâ dhâggi' bhâko pas èparèngè larang. Kèng sènga' mon larang ustaddhâ palaènè. Long-molongaghi, ta' cokop amin malolo, yu. Dhâggi' paju bi' jihèr empèyan, èjhânjhi'i ghân 70.000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi, tsumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidi asyrafi khalqillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sadhâjâ para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para ghuru. Langkong-langkong dâ' ka ghuru abdhina kalabân ghuru padâ ajunan, salèrana sè molja sè ampon èyatorè Kè Haji Muhammad Rafi'i Baidawi, mènangka pangasuh Pondok Pesantren Al-Hamidi Banyuanyar. Moghâ-moghâ beliau èparèngana lanjhâng omor, èparèngana sehat, kaulâ kalabân panjhennengngan kaparèngan ghiliyân barokana beliau. Sè asakola tempat ka'dinto moghâ-moghâ sadhâjâna kaghiliyân barokana bângaseppona beliau. Allahumma. Kaulâ kalabân ajunan moghâ-moghâ kèngèng barokana sadhâjâ. Allahumma. Ajunan salèrana lora ghellâ' sè arèng-parèng, keluarga besar Pondok Pesantren Banyuanyar, sè samoghâ'â beliau jhughân samè èparlanjhâng omor barokah. Ajunan sè ampon morok kaulâ kalabân ajunan salèrana Kè Haji Ahmad Fauzi Damanhuri, moghâ-moghâ èlmo sè ampon èdhâbuwâghi dhâddhi èlmo sè manfaat sè barokah. Ajunan Kè Haji Abrari Saleh, ajunan Kè Haji Ahmad Mudassir Rabi, ajunan Kè Haji Ali Makki Musyaffa, ajunan Kiai Masyur Lutfi, ajunan Kiai Ahmad Nazir, ajunan Kiai Zainal Abidin, ajunan Kiai Ahmad Mahrus, sareng ajunan Kè Haji Muhammad Hasan Ubaidillah. Secara khusus pamangku madrasah neng tempat ka'dinto, èngghi ka'dinto Madrasah Darul Hikmah, èngghi? Èngghi ka'dinto Ustadz Syahrul kalabân sadhâjâ pangurus, sè moghâ mandhâr sè abhânto lembaga ka'dinto sareng Allah èparèngana kajhâjâ'ân, èparèngana kamoljâ'ân. Saè kamoljâ'ân tor kajhâjâ'ân dhunnya, langkong-langkong kamoljâ'ân tor kajhâjâ'ân neng akhèrat. Allahumma. Sè abhânto neng tempat ka'dinto sadhâjâna sareng Allah, ana' potona moghâ-moghâ dhâddhi orèng sè ontong, bhâjjhrâ dhâri dhunnya kantos akhèrat. Allahumma. Sadhâjâ wali santrè sè masakola pottra-pottrèna dâ' tempat ka'dinto. Sè moghâ mandhâr pottra-pottrè sè asakola sadhâjâna kèngèng èlmo sè manfaat sè barokah. Kapala dhisa Tampojung Tengah èngghi. Nah, tèngghina. Jhâ' rèng ta' onèng pertama kali nèka. Ghi, mon terro apala kabbhi ngèrèng, pas kamanto. It the first time, but I hope it not the last. Napa artèna padâ ta' tao kèya. Kèng iyâ ma' iyâ. Enten nèka pertama kali, tapè ghulâ bhunten ta' ngarep mandhâr ta' dhâddhiyâ sè terakhir. Pas terakhir tako' pas matè kan ta' nyaman kèya. Shallu ala Nabi Muhammad. Sadhâjâ santrè sè hadir saat mangkèn, moghâ-moghâ sadhâjâna kèngèng èlmo sè manfaat sè barokah. Secara khusus, YouTuber khusus dâri kota Pamekasan. Nomer sèttong, Nurin. Nurin nèka, anu, YouTuber besar, subscriber bânnya'. SN Channel nèka subscriber bânnya'. Alhamdulillah hadir menyaksikan acara mangkèn. Moghâ-moghâ sareng Allah tontonna èparèngana bânnya'. Tamba soghi. Jhâ' kaloppaè tonton, jhâ' amin malolo. Lagghu' jhâ' kaloppaè, ècèk YouTube ponapa, Nurin Production, SN Channel, jhâ' kaloppaè. Mon ta' muncul, kèng tadâ' pakèddhâ. Mon la muncul, tonton pamarè. Marè nonton, jhâ' kaloppaè like, subscribe, and comment. Iyâ kan dâ' iyâ ra ghâjâna. Sound system, ngèrèng du'aaghi sound nè, mandhâr maso' sowarghâ bân sound-sound. Cè' nyamanna sound nè, enjâ' ngara malaèkat, bingung sè manggila tokang sound. Mayu tokang sound sè maso' sowarghâ, mangkèn malaèkat ghi' dâmma, ghi' ngosonga sound nèko. Nèka sè andi' sound nè ngonjhâng dân ghulâ, nyamana Muzakki. È pondhuk lambâ' èpanggil Cellup. Apa ma' èpanggil Cellup? Anapa polana celleng? Nelpon dân ghulâ, dhâddhi ghulâ nèka onjhângan online. Èngghi, Muzakki. Ca'èpon palèmana kèng ta' bisa palèman Jakarta. Sajjhâ ghulâ hadir online kèya, coma ta' bisa. Èngghi, alhamdulillah, bisa dâpa' dâ' ka'dinto, mandhâr atarètana sampè' dâ' ka akhèrat. Salam sè nonton TikTok. Nèka dâri man-ka'dimman sè nonton, bâdâ sè live TikTok è kanto nè. Alhamdulillah, èsaksèyaghi TikTok bilâ polè. Sambi syuting sè din-raddhin, ro. Èsè ghântheng padâ. Ghi' bhuru kan ampon ngajhi, mangkèn jâ'-ghâjâ' bhâi ghi. Ghi samettonna. Èngghi kan mon la metto, iyâ kan pagghun maso' pola. Aghellâ'. Napa ca'èpon panjhennengngan? Kadhi ponapa kabhâr saè sadhâjâ ta' èngghi? Ngejjhi sampèyan? Ta' ngejjhi dâ' jâ' nèka dâ' napan. Aduh, ya Allah, ghellâ' ojhân pola ghi. Alhamdulillah, malem ta' ojhân ta' èngghi. Molaè ghellâ' maghrib ondhem bâk potè. Mon ondhem bâk potè, mon can rèng roma, biyasana panèka, anu, ta' kèra ojhân nèko. Heeh, mon ondhem potè, ta' kèra ojhân. Insyaallah ta' kèra ojhân. Nèka nè, tadâ' aèng potè napa polè bidhâ. Moghâ terrosa saè ajunan, ta' èngghi. Kaulâ kalabân panjhennengngan moghâ terrosa sehat. Empon kamma, Tat. Jhâ' maso'aghi atè. Waduh, pas berkah. Maso'aghi gelas, pas langsung. Terrosa sehat. Manabi kalerressan sè hadir teppan ruwet, moghâ parèngana kajembhârân. Mandhâr parèngana kasalameddhân. Manabi sè hadir teppan ta' andi' pèssè, moghâ parèngana ceppet andi' pèssè. Manabi sè hadir kalerressan andi' tangghungan otang, moghâ parèngana ceppet kellar majâr otangnga. Bhunga ghuru du'a mèn bab otang. Positif, andi' otang kabbhi. Èngghi ngèrèng adu'a mandhâr parèngana pona, ta' èngghi? Ghi manabi kèng la ta' kellar majâr, moghâ sè maotangè parèngana loppa'a. Adhu, kèng maghi la amèna 70 kalè ta' kèra loppa. Lebbi-lebbi Bang Mekkar ka arowa. Pagghun positif guket, bân mènggu, sèket, bân mènggu, bân mènggu. Heeh. Laèn sowarana mon nasabâ. Adhu, ma' toju' polè, Ustad. Can ghulâ tangghung kèng ngala' aèng, kèng nyarè HP. Èpateppa'. Tinggal-tinggal aghâjâ'. Allah, alhamdulillah. Huh, kobâsa aèngnga. Kobâsa, tarètan, alhamdulillah, aèngnga kobâsa. Èngghi panjhennengngan kobâsa kèya ta' èngghi? Èngghi ghulâ padâ kobâsa kèya. Salènaghi, alhamdulillah. Ngèrèng rassana. Bismillahirrahmanirrahim. Lapar ta' kowat ta' ngakan. Bismillahirrahmanirrahim. Yâ, ator, yâ, ator, yâ, ator. Ma' la tadâ' dhin panjhennengngan. Napana sè atorna? Bismillahirrahmanirrahim. Huh, alhamdulillah, kobâsa. Ghâjâ aèng mon è Madhurâ bâdâ kobâsa. Nah, nèka dhin rèng Pakong. Bâdâ Labini. Labini nèka dhin pondhuk pesantren Tabata. Bâdâ BMT, èngghi. Èngghi, Al-Mujtama. Bâdâ Suci, Al-Amin. Bâdâ Nuri, dhin Banyuanyar. Bâdâ, ta' onèng. Cellep, dhin rèng Songennep. Napa polè? Saku. Èngghi bâdâ. Napa polè? Ma' ta' pidato abahas aèng malolo rè kan. Dhinèng Nabi sè èlmona èajhâri kaulâ kalabân panjhennengngan asmana Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Moghâ-moghâ bâ'-abâ'na èakowa ommaddhâ, amin Allahumma. Moghâ-moghâ bâ'-abâ'na kèngèng syafa'addhâ, amin Allahumma. Ngèrèng angka' asta muljana, nyo'on ka Allah mandhâr maso'a ka golonganna Nabi Muhammad kaulâ kalabân panjhennengngan. Moghâ-moghâ bi' Allah èparèngaghi. Amin. Moghâ-moghâ bi' Allah èparèngaghi maso' rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi. Maso' rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi. Maso' rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma. Mon la rombonganna Rasulullah la possa', moghâ ghulâ bân panjhennengngan aporong kalabân para wali, para orèng alèm, kalabân masyayikh Banyuanyar, masyayikh Tabata, masyayikh Berduko, masyayikh sè bâdâ neng Martajasa Bhângkalan, tor jhughâ sadhâjâ para orèng wali, moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan maso' golonganna. Allahumma. Angka' asta muljana polè. Moghâ-moghâ bi' Allah èparèngaghi. Amin. Moghâ-moghâ bi' Allah èparèngaghi maso' rombonganna para wali, maso' rombonganna para wali, maso' rombonganna para wali. Amin, Allahumma. La ollè 10 mennit. Berarti korang 20 mennit, ya. Palèng abit. Dârem malanjut èngghi. Mon sajjhâm ta' ponapa, ikhlas ajunan nunggu sajjhâm. Siap nunggu sajjhâm? Nunggu pokol 12, siap? Ongghuwân? Èngghi tunggu pokol 12, ghulâ molèya. Lagghu' dân ghulâ nèka harus ngènep neng Pamekasan. Ghellâ' mangkat pokol 4 dân ghulâ karna bâdâ acara neng Larangan Dâlem. Èngghi parjhâlânan dâ' ka'dinto manabi terros, insyaallah, manabi ta' bu-ambuwân, bisa 3 jhâm, bisa 4 jhâm, anapa? Jhâlânna dân ghulâ nèka kottha', kottha'an. Èngghi ta' kottha' karo, kottha', kottha', kottha'. Jhâ' maghi mobil lo' maso'. Usaha sabâ' è lowar. Anapa? Jhâlân tol. Tol ngantol. Èngghi, ghulâ nèka bânnè ana'na kèyaè, bhunten. Bânnè ana'na kèyaè. Ana'na rèng tanè. Kèng bâk terkenal sakonè' bânnè anu, bi' Nurin lambâ' èanu, è-upload bi' YouTuber nè, bahas Dullo Sampang. Dullo lakar tatangghâna ghulâ. Heeh, terkenalan Dullo ka ghulâ. Dhâddhi mon entara ka roma, orèng atanya romana Dullo Sampang, ta' kèra atanya romana ghulâ. È kamma romana ghulâ, jhâ' rèng posang kabbhi orèng. Romana ghulâ nèka, mayu èkabâlâ curhadhâ ghulâ. Ghulâ rèng dhisa, dhisana ghulâ nyamana Lar-Lar. Mon entara ka compo' empèyan, dhâggi' menuju bâdâ nyamana è ka'dhissa' Koramil. È Koramil nèka bâdâ lambang Pondok Pesantren Darul Amin. Terros ampon ka pondhuk. Jhâ' maso' ka pondhuk. Tako' tèma ngèrèm empèyan. Langsung ampon terros bânnè pondhugghâ ghulâ. Terros, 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 terros. Dhâggi' bâdâ simpang empat ngiri. Simpang tiga ngiri. Terros, dhâggi' sampè' bâdâ simpang empat, bâdâ toko warna oren. Ngiri ampon, sekitar sekilo. Terros, bâdâ roma tingkat. Nèka terros bânnè romana ghulâ. Romana sapopona ghulâ. Èngghi, enten ghulâ kèng ngabâlâ bhâi nyan TikTok, ro. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Acara mangkèn èberri' nyama pangajiân akbar, haflah akhirus sanah. Haflatul imtihan, haflah akhirus sanah. Manabi sè maso' dâ' ghulâ bân panjhennengngan pagghun èkoca' haflatul imtihan. Dhâddhi sanajjân èobâ'â ponapa bisaos pagghun haflatul imtihan. Pakellar pekan tarbiyah, bahkan dhâng-kadhâng èobâ edukasi, pagghun èobâ festival, pagghun mon ka rèng Tampojung Tengghina pagghun èkoca' hamtiham. Kan Tampojung Tengghina èngghi kanto. Adhu, berarti bâdâ kèya dhisa è Mekkasân sè anu ta' èngghi. Can ghulâ tanggu karo è Sampang. Ghi mon è Bhângkalan kan bâdâ dhaèran Kè Holil nèka kampong nyamana Pao Kèjhing. Kèng singkat can Kè Kholil, tao pas pancana empèyan la kèdingngaghi dhibi' neng YouTube. È tèmor ghulâ andi' dhaèra è ka'dissa' è bâdâna Rampènang, dhaèra Robatal nyamana Lè-Pellè. Ontong bânnè R. Ka tèmor sakonè' è Rampènang panèka bâdâ dhaèra nyamana. Ya Allah, ponapa ènggi? Porè. Jhâ', can ghulâ. Sampang co-loco. Ternyata nèka loco kèya, è Tampoju. È lao' bâdâ kèya, ka lao' Tampojung dhâggi' bâdâ Pakong. Pakong nèka tèmor bâdâ dhaèra nyamana Cèn-Lècèn. Marèn Cèn-Lècèn pas Lu'-Ghulu', marèn Lècèn pas Ghulu'. Paolè sè nè-kènèyan ghellâ' rowa. Ajunan, hafla ka'dinto ponapa? Tarètan, hafla ka'dinto salameddhân. Nyalameddhi pasèra? Nyalameddhi pottrana panjhennengngan. Kaparlona pasèra? Bânnè kaparlona ustad. Kaparlona pasèra? Kaparlona ana'na panjhennengngan. Mon kaparlona ana', lakar harus èkarèpot. Jhâ' mon ghulâ bân empèyan andi' ana', sèra sè èparèpot? Ustad bân kèyaè nèka, tarètan. Coba, akabin, sèra sè èparèpot? Ustad, tatangghâ, kèyaè, bhender. Salameddhân dhâggi' ngandung, ollè 4 bulân. Mon bapa'an, dhâng-kadhâng ko'-roko'an. Dhinèng ustad bân kèyaè èsoro maca sabhârâng, surah Yusuf, surah Waqi'ah, surah Maryam, surah Yasin. Agghu, ya Allah, nèser ghulâ ka ustad nè. Kabbhi ustad. Terros, rembi', dhâggi' bâdâ kèka'an. Sèra sè èpahadir? Ustad bân kèyaè. Lakar kaparlona nèka, kaparlona ghulâ bân empèyan, kabbhi nyandher ka ustad. Mangkèn imtihan. Sèra èpasibuk? Ustad. Dhâng-kadhâng, nèka tang taotang ustad, dâ. Heeh. Bo, nèka nè, ros-koros èabâsaghi nèser ghulâ. Ta' cair ngara. Enga' jhâ' rè'-cerrè'. Nèser ustad, ya Allah. Nèngghâl, Tad, mandhâr barokah, mandhâr manfaat, dâ. Dhâr panjhennengngan molja dhunnya akhèrat. Èngghi la cokop amin, Tad. Tadâ' nèka la pagghun cerrè' nèka, Tad. Dhâddhi hafla ka'dinto kaparlona ana' ghulâ bân panjhennengngan. Napa ma' harus èparlowaghi, tarètan? Karna pelajaran, materi, pangajhârân sè sataon ka'dinto èpabâdâ, ka'dinto ta' modah kaangghuy ngajhâr, ta' ghâmpang. Èlmo sè èkaollè terrowa èlmo manfaat, bân taon bâdâ ka'dinto, kan? Sè èajhârraghi molaè dhâri alif, abba, etta' sampè' ka budi, na'-kana' bisa tao ngajhi, ka'dinto tarètan èsalameddhi. Anapa? Sopajâ dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah. Karna saporana maghi andi' èlmo, mon ta' manfaat, ta' barokah, sajân rosak. Èsoro ngurus MBG, ma' tadâ' MBG. Bhender? Èsoro dhâddhi kalèbun, èngghi la ta' patè bhender. Mandhâr parèngna salamet, Allahumma. Èsoro dhâddhi presiden, èngghi presiden sè ta' bhender. Dhâddhi orèng soghi, iyâ sombong. Nèka mon la èlmona ta' manfaat. Mangkana kan sampè' Nabbhi Muhammad dhibi' mon ka èlmo sè ta' manfaat, lakar Nabbhi Muhammad nyo'on jhâu ka Allah. Dâ' remma du'ana apal kabbhi, "Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'." Ya Allah, abdhi dhâlem dhân ghulâ Pangèran nyo'ona dâ' ka ajunan, èpajhâuwaghi, pajhâuwaghi Pangèran dhâri èlmo sè ta' manfaat. Allahumma. Karna sabâb mon la èlmo ta' manfaat, wa min qalbin la yakhsya'. Nèka jhâ' artè tong-sèttong. Mon la èlmona ta' manfaat, maka abhâjâng adu'a ta' kèra khosyo'. Pajhâuwaghi abdhina Pangèran dhâri èlmo sè ta' manfaat, bân dhâri atè sè ta' lem khosyo' manabi ngadhep dâ' ka ajunan. Manabi dhâri atè sè ta' lem khosyo', è nalèkana abdhina asolat, è nalèkana abdhina ibadah, abdhina ka'dinto Pangèran nyo'on jhâu dhâri ka'dinto. Sabâb ponapa? Èlmo sè ta' manfaat. Dhâri èlmo sè ta' manfaat manyebabkan abhâjâng ta' khusyu'. Dhâri èlmo sè ta' manfaat ghulâ bân panjhennengngan dhân-bâdhân kalakowanna mandhâr èparèngana salamet, Allahumma. Dhâddhi nyo'on jhâu Nabbhi Muhammad dhâri èlmo sè ta' manfaat. Sè nomer duwâ', dhâri du'a. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto dhâri atè sè ta' khusyu'. Sè nomer tello', wa min du'ain la yusma', dhâri du'a sè ta' èkatarèma. Adu'a malolo kèng ta' èkatarèma. Ya Allah, abdhi dhâlem nyo'ona dhân ghulâ nyo'ona, ya Allah. Ana' pabhâghusaghi, ya Allah. Ana'na kadhâ' ap-sa'ap. Ya Allah, lakè' abdhina jhâ' pabinè polè, ya Allah. Nga'-tengnga malem, alakèna abinè malolo. Heeh, berarti kan ta' anu, ta' patè èkèdingngaghi nèka, artèna ta' èpèrengngaghi bi' Allah. Nyo'on jhâu, Allah, dâri èlmo ta' manfaat, dâri abhâjâng sè ta' khusyuk, adu'a sè ta' èkatarèma. "Wa min nafsin la yasyba'," bân dâri nafso sè korang malolo. Bi' Allah èberri' pèssè gaji 500.000, pagghun korang. Bahkan dhâng-kadhâng iri ka tatangghâ, napso ètorodhi, la andi' binè raddhin, binèna tatangghâ sè èkalèbur. Bâdâ. Dhâng-kadhâng la andi' lakè, lakèna ngabbhiyaghi sampè' nyarè lako ka Jakarta, alako ka Malaysia, alako ka Sampit, alako ka Malaysia nyarè lako, ka Jakarta nyarè lako lakèna, sè binè' nyarè lakè. Bâdâ. Adhu, ana' ma' bâdâ kabbhi, yâ. Adhu, ma' dâ' iyâ, yâ. Yâ, molè bhâi mayu ka mon bâdâ sè dâ' iyâ, rèya. Èngghi nèka tarètan sè èkoca' manossa sè ta' bersyukur, korang malolo napsona. Bi' Allah la èberri' sepeda motor, ghi' iri ka dhin tatangghâ sè andi' PCX. Tatangghâ polana andi' kulkas, dhâbun ma' Kè Holil lo, empèyan pas gumigil. Tatangghâ polana andi' emmas, bâdâ pangajiân entar, pas bâdâ pamaca'an marhaban mahallul qiyam, polana sè dâ' iyâ, "Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, shalawatullah alaika." Polana peddhâng emmas, adhu, wa' roh ghi' padâ iyâ, apa jhâ' rèng bânnè adu'a, "Ya Nabi salam alaika" bânnè adu'a, ma' ghi' mapeddhâng emmas èkowa. Heeh. Ma' tadâ' bhendher tatangghâ. Tatangghâ mellè PCX, adhu la ghâridhu. Woh, la mellè PCX, PCX, PCX. La ètompa', la ètompa'. Iyâ mon PCX, pas nyano èngghi. Èso'on. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Dhâddhi Nabi Muhammad nyo'on jhâu dâri empa' parkara. Nomer sèttong, èlmo sè ta' manfaat. Sè nomer duwâ', ibadah ta' khasya'. Sè nomer tello', du'a sè ta' èkatarèma. Nomer empa', napso sè ta' bisa dikendalikan, korang malolo, mandhâr èparèngana salamet. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Dhâddhi, èlmo manfaat ka'dinto penting. Saporana ghulâ mator, mangkèn bânnya' orèng ka'dinto pendidikna tèngghi, bânnya' orèng pènter, tapè bânnya'an jhughân orèng sè ta' bhendher. Èolangana polè, bânnya' orèng pènter, bânnya' S1, S2, S3, S tongtong. Bahkan saporana bânnè koro S3 sampè' dâpa' dâ' ka profesor, pro ola', pro tètèt. Bâdâ kabbhi pènter nèka tarètan, kèng dhâng-kadhâng ta' bhendher. Èpèrè ponapa? Èpèrè èlmo sè ta' manfaat, mandhâr èparèngana salamet. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Kan bâdâ sè mencela pesantren, sampè' bâdâ sè ngoca'aghi pesantren, salah satu pesantren, bahkan Madura èsebbhuttaghi, ka'dinto bâdâ sè ngoca'aghi sarang narkoba, lembaga sarang narkoba, nèka akhir zaman. Orèng budhu sè ngoca', bhunten, orèng pènter. Nèka pèrèn ponapa? Èlmo sè ta' manfaat, mandhâr èparèngana salamet. Allahumma amin, Allahumma mandhâr andi' èlmo sè manfaat kabbhi. Coma ana' ka'dinto mon terro andi' èlmo sè manfaat, can sè ghellâ' dâ' remma, harus tarakattaghi, kan? Tarakadhâ bâdâ sè manapa dhâbuna ghellâ'? Empa' ca'na sapa? Huhu! Dâ' remma kèyaè sè morok, empa' èko. Ma' ta' totodus, yâ. Binèn sapa sè dâ' iyâ jâ kana? Bâdâ tello', yu. Ya Allah, bâdâ empa'. Mayu, sè tello' sebbhuttaghi bâriyâ pèssè 50 bi' ghulâ. Narakattaghi ana', mon terro andi' èlmo sè manfaat, mon terro ana'na suksessa, tello'. Ghâllu, ghâllu. Mayu sè tao. Lo, manjheng, manjheng langsung. Manjheng, manjheng. Bâriyâ pèssè 50. Mandhâr sala, mandhâr sala. Sèttong. Mayu, mayu. Jhung-jhung, manjheng pon jhâ' ngangghuy mik. Jhâ' ngangghuy mik. Yâ, mon areng-bhâreng, Bu'. Sèttong. Enjâ', can sapa? Harus ajhungjhung mon areng-bhâreng, bâgi sapa tao? Sèttong, duwâ', tello'. Bâdâ sè ajhungjhunga? Oh, ghuru kanto, kanto. Empèyan. Bâdâ mik, son tadâ'? Tadâ'. Anu, mon bâdâ mik, ta' napa, mon tadâ' mik, ta' napa panyarèng. Ayo. Dhâbuna Kè Fauzi Damanhuri ghellâ'. Dâ' remma mon terro andi' èlmo, lu-ghâllu, Ustadzah. Cè' kabhurunna Ustadzah, yâ. Anu, mik, mik, mik son, mik son. Anu, minta tolong mik, ma' padâ anu ghâllu. Ta' napa ngangghuy mik, Ustadzah, èngghi? Karo pèssèna ghulâ 50 tekkor, Ustadzah. Maju, Ustadzah, kanto Ustadzah, nèka Ustadzah. Alhamdulillah. Kana andi' lakè ro, yâ. Kiyu, kiyu. Kamma lakèna? Kamma? Oh, beruntung dirimu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, kan. Ma' sera'-sera' lèca' dâ' iyâ sowara. Sèra nyamana? Rohimah. Rohimah? Èngghi. Allah, rahimallah. Rahmatal abrar. Andi' ana' sanapa? Duwâ'. Aku! Mondhuk è kamma? As-Salafiyah Sumber Duko, Pakong. Oh, ghântheng, ghântheng, ghântheng. Sè lakè' mondhuk kamma? Banyuanyar. Oh, tako' padâ bân Nurin YouTuber nèka. Binèna nèka S1. Nurin nèka SD. Mayu kendhâ' è can ghulâ. Ijâ rèng la tokang syuting. S1, alakè SD. Ghântheng Nurin. Ca' ghellâ' ka Nurin. Napa dhâbuna Kè Fauzi ghellâ'? Terro andi' ana' sukses, jhâjhâ, èlmona manfaat, dan apa? Èdu'aaghi è pertengahan malem. Sèttong. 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 Sè nomer duwâ', èpasa'aghi. Nomer tello'. Setiap katerbi'anna atau dari palahirna sampè' colpak bujel. Oh, colpak bujel. Èngghi. Dâremma colpak bujel, Mas? Napa kèng anu? Napa kèng èpacolpak? Napa? Apa colpak bujel dâ' iyâ? Colpak bujel terros, silakan dulu lah. Nomer tello', èsedekain setiap katerbi'an. Oke, nyaman, nyaman. Aduh, ya Allah, rogi engko' kana'. Ma' tadâ', ma' karè 2.000 rèya. Aduh, lu kan. Nomer rekening. Aduh, ya Allah. Mandhâr bânnè atosan, mandhâr rekenna, yâ. Aduh, atosan, sosok. Dâmma tang sopir. Bâdâ è keddhân, yâ. Anu, Karin, Karin, berri' ghâllu Karin. Dhâggi' èghântèna Karin. Adâ'. Bâdâ, Kasam? Sèkeddhân, sèkeddhân. Bâdâ? Oh, ma' tadâ'. Aduh! Ya Allah. Ma' 100, yâ. Lu ghâllu tako' bâdâ pendemna. Aduh, 100 polè, ya Allah. Duduk emma kana. Ancor pèssèna tellor, guys. Nèka lakèna, kamma lakèna? Ibu Di. Mayu. Nèka, nèka. Ya Allah. Jhâreng 50, sosok la dhâggi'. Bâgiyaghi Kasam. Soson pènta Kasam. Pènta'aghi soson. Jhâ' kaloppaè sosok. Tunggu, Kasam. Langsung sosok amangkèn. Dâremma engko' todus, ma' bâdâ kèyaè dâ' iyâ, yâ. Adâ' ta' parcajâ jhâ' engko' kèyaè. Mator kaso'on atas rèng-parèngnga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Oh, sakalangkong cè' tandhessa. Kèng ghulâ parogi 50. Bâgi, Ka' Sam. Ghi' soson mo-temmo dhâggi' ma' ta' maso' YouTube, Ka' Sam. Bâh, bâgi ghâllu 50. Nah. Oh, lakèna. Empèyan lakèn. Padâpa' dhâggi', padâpa'. Anu, ètambâna roko', ètambâna roko' lakèn nèser, ya Allah. Aroko', adhu. Ma' tengko' korang è bitongnga. Onjhâ' 50, alhamdulillah. Oy, pènter, oh, kon pakur. Jhâ' lakèn anu kèya, kana'. Napa? Oh, ta' aroko'. Alhamdulillah. È tana ca'-lèca' mon dâ' iyâ. Adhu. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. La ollè satengnga jhâm molè mayu. Coma, èngghi ampon, enten ta' molèya ghulâ, yu. Mon ta' tèghâ empèyan mènta ambu, enten ghulâ ta' ambu. Mayu. Èngghi kèng mon empèyan pagghun ta' mènta, mon bâk abit, jhâ' èngghi ghulâ ambuwâ pagghun. Maghi ta' adâ' iyâ 50 la tadâ' iyâ. Pon. Dhâddhi, kaangghuy andi' ana' poto sè bhâghus, andi' ana' poto sè pènter, maka ghulâ bân panjhennengngan ta' saghâmpang membalikkan telapak tangan. Conto, akadhi ghellâ' na'-kana' sè taoladan. Wuh, puisina ustad, ya Allah, puisina lebur. Bintang di atas bintang. Dia lahir di kota Pamekasan. Dia terlahir di kota yang sangat istimewa. Pret. Istimewa dimma? Istimewa dimma? Dia mempunyai bapak dan ibu. Encan sapa sè ta' andi' bapa' bân embu'? Dia terlahir dari pasangan seorang ayah dan ibu yang sangat romantis. Pret. Bapa'na bân embu'na lako atokar. Heeh, lako atokar. Mangkana paèkoca' romantis. La mon jihèr la kan romantis. Kan dhi kanto jihèr ta' èngghi? Semma' dhi kanto jihèr. Èpanggil KPK, bu, sè ngambâ', ya Allah, èbuwân ghellâ' ta' èngghi? Nèka manfaat, tarètan, berarti orèng tampo jung tèngghina nè, kan kadhâng bâdâ orèng soghi tapè èkabâji'i bi' masyarakat, kan bâdâ, kan? Anapa ma' èkabâji'i? Polana cèyè', polana. Heeh. Jihèr soghi, polana lambâ'. Agu, èkabhunga. Ri'-bâri'na, taon ri'-bâri'na, napa kèngèng sataon tapongkor ta' èngghi? È ka'dinto kan kabhârrâ bâdâ tarawiyan sè èparèngè pèssè. Bânnè rèng Tampojung sè atarawih, sampè' ka rèng Songennep, rèng Sampang dâpa' kabbhi, anapa èkatellas? Jihèr èpanggil KPK, agu, alhamdulillah ghellâ' Mekkasan, heboh Pamekkasan èbuwân. Anapa sabâb? Asabâb orèngnga bhâghus. Nèka sè èkoca' orèng manfaat. Dhâddhi orèng soghi, orèng soghi sè manfaat. Dhâddhi pajabat, pajabat sè manfaat. Dhâddhi orèng tanè, orèng tanè sè manfaat. Dhâddhi ustad, ustad sè manfaat. Nèka ghâgghâ, du'aaghi mandhâr èparèngana salamet. Sèngghâ dhâggi' bhâko pas èparèngè larang. Kèng sènga' mon larang ustaddhâ palaènè. Long-molongaghi, ta' cokop amin malolo, yu. Dhâggi' paju bi' jihèr empèyan, èjhânjhi'i ghân 70.000. Obu, rèng Tampojung, jhâ' rèng kadhâng bhâko ghi' ngodâ, èberri' ghulâ. Heeh, èpaghântheng anapa? Terro pajuwâ 70, 70. Lambâ' è Madhurâ nèka jhâ-ngajhâ sè terro pajuwâ. Jhâ' karo orèng Cèna sè mellè, dâteng jihèr. Rèng kamma jihèr? Rèng Tampojung. Kèng abângon karna rèng soghi, bâh, langsung ka Pamekkasan. Èngghi sakalè-kalè ka Tampojung, mangkana jhâlânna ghi' bhuru ghântheng ta' èngghi. Mon lambâ' kan ajhâlân soko nèka ta' nèng jhâlân nèngan nèka. Mangkèn kan ghântheng, anapa? Polana bâdâ orèng sukses, mandhâr kabbhi parèng dhâddhi orèng sukses. Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi, ana' nèka tarètan, ngan ghellâ' sè taoladan nèka, abu, bhunga luar biasa. Terlahir dari pasangan bapak dan ibu yang romantis. È dimma? Ngattas ghellâ', kèyaè aparèng hadiah, na'-kana' nè'-kènè'an èabâs senneng napa bhunten? Lebur napa bhunten? Mangkèn panjhennengngan ngabâs dân ghulâ lebur napa bhunten? Kamma lebur bân sè ghellâ'? Padâ lebur. Èrèkan ghulâ na'-kana', ra. Aè koca' padâ dâ' iyâ. Empon, tarakat ghellâ' sè tello' jhâ' kaloppaè. Nomer sèttong pasa, nomer duwâ' èpakon adu'aaghi langkong-langkong tengnga malem, dhâbuna Kè Fauzi, nomer tello' sadhâkaè. Tèghâ colpak can sè ghellâ' ta' tao. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Coma dân ghulâ nambâ sakonè'. Mangkèn dâ' remma na'-kana' terro andi' èlmo. Manabi èlmo manfaat wajib èkaandi' mangkèn, dâ' remma na'-kana' sè andi' èlmo. Karna sapora, na'-kana' mangkèn panèka kaangghuy giyat bâlâjhâr, lebur dâ' ka èlmo pendidikan, lebur dâ' ka èlmo aghâma, bâk malarat ta' padâ bân konana. Coba mon konana orèng po-seppo lambâ' bâdâ ka pangajiyân neng Tampojung Tengghina bânnè, sapora-sapora, sampè' kol 12 malem dhâng-kadhâng. Sè morok sanapa? Kaempa', katello', kalèma dhâng-kadhâng è kèyaè. Bâdâ ghâjâna, sobung. Coma ma' bisa kadhâng anteng, nonggu ma' bisa. Nèka orèng dhimèn, tarètan. Kaangghuy lebur dâ' ka aghâma panèka luar biasa. Mangkèn ta' patè bâdâ, tarètan, akantha nèka. Ta' patè lo' patè bâdâ can rèng Bhângkalan. Anapa? Na'-kana' mangkèn nèka èteppanè panyakèt, ca'èpon dokter neurologi. Napa dokter neurologi? Ta' onèng, padâ ta' tao kèya. Dokter neurologi nèka ahli otak. Èriset bi' rèng Amerika, èteliti, dokter ahli otak panèka meneliti, dâ' remma na'-kana' mangkèn ècapo' HP nèka, tarètan, ècapo' HP, èteppanè panyakèt. Panyakèt napa? Apa, ya? Nèka kaloppaè. Panyakèt brain rot. Panyakèt napa? Adâ'. Brain rot, ponapa nyamana? Dâ' remma maksoddhâ? Otek rosak. Saèngghâ mon ajhâr ta' bisa lebbi dâri 10 mennit sè fokus. Mangkana pas bâdâ kèyaè nyanyi, bâdâ kèyaè kadhâng kasokan anyanyi hibur, bânnè ponapa? Tako' ta' fokus. Samon konana bisa fokus. Mangkèn ècapo' nèka ta' bisa, tarètan. Ècapo' panyakèt brain rot, otek rosak, ta' bisa lebbi dâri 10 mennit. Adhu, koro mon ngabâs HP TikTok, na'-kana' ghu ta' pas lebur tè-patèyan. Tor monitor kedua, anggota mau lapor kedua, èkowa. Ta' bisa. Mangkana ustad nèka harus padâ canggih. Dâ' remma carana? Mon ngajhâr akantha kassa' ta' bisa akantha lambâ'na, Ustad. Ta' bisa. Mon lambâ' nokol ghâmpang, nokol alapor ka rèng seppona, bi' rèng seppona èghighiri. Lambâ' kan ghuru ngajhi kadhâng kan pas meccor, biyar, kadhâng pas ètampèlèng. Ghulâ nè, èontallaghi lambâ' ka attas gerbong, ka dâlem gerbong, onèng gerbong ajunan. Bâdân la'as, èontallaghi ghulâ ka dâlem. Nèka nè, sampè' mangkèn pecca, ontong ta' pecca kalowar. Jhâ' no ta' paju binè. Oh, mon dâteng panyakèt mangkèn kan alergi. Langsung nèka sakè' ta' kowat. Anapa? Èontallaghi ka dâlem gerbong bâkto ngajhi. Bi' sapopo. Ghulâ ta' dendam, bhunten. Alapor ka rèng seppo, ka embu', ka embu' dân ghulâ. Maka bi' embu'è, "Toro', Cong! Maghi pas èpatè'ana kakè bi' sapopona ta' arapa. Arè ajhâr nyamana, Cong. Toro', èkowa. Polana kakè cècè' budhuna, èkowa." Pas èdu'aaghi bi' rèng seppo, alhamdulillah. Maghi budhu dhâddhi tokang pidato ghâllu, la. Iyâ, enjâ' kana. Ghulâ enten kèya, anu, ajhâr kèya mondhuk lambâ'. Èontallaghi tarètan, alapor, èghighiri bi' rèng seppo, ètokolè kèya, èpaambu ngajhi, bhunten. Mon mangkèn saporana, saporana, saporana. Nokol ustad nè, nokol coba-coba, pamalèndâng. Ngèbâ arè'. Mon parlo èpaambu. Kan bâdâ kabhâr ri'-bâri'en, bâdâ kabhâr panjhennengngan. Ri'-bâri'en kan, anu, pernah mèreng neng HP. Heeh. Koro malèndâng, ngèbâ arè', tarètan. Anapa? Nokolla ustad. Ta' ghâmpang mangkèn ustad nè. Ta' ghâmpang. Ta' padâ bân lambâ'ân. Bhender nyanyiinna Tat Anwar, Tat Anwar Katapang. Ghâ-oghâ. Kan bâdâ nyanyian sè ka'dinto bâk maso' akal ka ghulâ. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè'. Coma ustad tinggal ampon jhâ' ambu ngajhâr panjhennengngan tinggal. Ta' neng arep dhunnya bâgiyân rèng ngajhâr ustad. Ta' ngarep dhunnya ustadda bhunten. Mon ngarep dhunnya, rogi. Jhâ' nèka bânnya' sè usahaaghi, hasèlan toko anu ka'rowa. Toko Jakarta 24 jam. Mon nèka ngarep napa panèka? Mon urusan dhunnya ta' bisa. Kèng coma dhâbuna Kè Maimun Zubair, sè serrèng èdhâbuwâghi sareng almarhum Raden Kè Haji Muhammad Tahir Abdul Hamid Tabata, mandhâr ghulâ bân panjhennengngan padâ ollè bhârokan kabbhi. Dâ' remma kowa? Ustad èpakon pasabbhâr, kèyaè èpakon pasabbhâr. Kaangghuy ngajhâr, sanajjhân ngajhâr morèd kadhâng nyèksa, nyakè' atè, ampon pasabbhâr. Anapa? Arebbhâ ma' pola ghu'-lagghu' sabâgiyân dâri tanangnga santrè-santrè nè bisa nolong dâ' ka sowarghâ. Allahumma amin, Allahumma. Kèng ghulâ mènta tolong manabi nèka maso' sowarghâ, pas ghulâ tadâ' neng sowarghâ, ghulâ sarèyaghi ènggi. Mayu jhânjhiyân kasapakadhân, sarèyaghi ènggi. Ma' cora' cè' yakinna, yâ. Kèng mon ghulâ maso' sowarghâ, panjhennengngan tadâ' neng sowarghâ, bi' ghulâ sarèya panjhennengngan, ta' ènggi? Ènggi sarèya, tinggal maghi bânnè lakèn panjhennengngan, ghulâ sè nyarèya. Kèng mon padâ tadâ' neng sowarghâ, tinggal. Jhâu padâ jhâ' nya'-tanya'an. Kèng mandhâr maso'a sowarghâ kabbhi, Allahumma. Nèka arebbhâ sowarghâ. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu dâri Imam Ghazali neng è dâlem kètab Ihya, ponapa dhâbuna? "Asyrafus sina'ati ba'dan nubuwati ifadatul ilmi." Palèng moljâna kalakowan, palèng tèngghina pangkat, saamponna pangkat kanabbhiyân, arèya dhâddhi ustad bân dhâddhi kèyaè, ngajhâr èlmo. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan ustad tinggal semangat ampon ngèrèng. Ustadhah, semangat! Ghuru-ghuru, semangat! Kalabân arebbhân ponapa? Neng akhèrat. Moghâ-moghâ apolonga sampè' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, dhâddhi ustad nèka harus kreatif. Encana na'-kana' kampus harus inovatif. Dâ' remma carana? Panjhennengngan bisa ngangghuy smartboard, bisa ngangghuy smartphone, bisa ngangghuy papan tulis, bisa ngangghuy proyektor, bisa ngangghuy, la pancan empèyan, masa' ghulâ sè malè'ana. Lagghu' ghulâ èonjhâng neng salah satu kampus besar di Pamekasan, neng Unira, Universitas Madura ènggi. Ènggi dosen-dosen. Dhâddhi dhân ghulâ ngèssèna sen-dosen lagghu' kol 8. Rèken kalèng-kalèng ghulâ la. Ghellâ' enten. Mandhâr parèngna jhâlân lagghu' jhâ' rèng biyasana ghulâ ngèssè pangajiyân bâgiyân bâbâ rowa. Pangajiyânna profesor dâ' remma can ghulâ sabânta. Iyâ, to, rada padâ remma jhâ' rèng la èonjhâng. Mandhâr parèngna manfaat barokah, Allahumma. Èngghâl, Ustad, pasabbhâr ampon. Ghulâ ngabâssaghi panjhennengngan ros-koros, nèser ghulâ, Ustad, bânnè ponapa. Ta' tèghâ ghulâ. Ta' mon ghulâ, Tad. Èbâjâr, Tad, ghâllu ra. Yâ enten, maghi ta' ngarep kan pagghun ghulâ, la. Pagghun èberri', maghi ta' ngarep. Iyâ, palè èberri', alhamdulillah, ghulâ sokkor ta' èberri'. Iyâ, palè èonjhâng ta' bâliyâ polè. Ènggi pakreatif, Ustad, pangancèngan tèghâ ta' èpasang sèttong, yâ. Ènggi pakreatif, dâ' remma na'-kana' carana, mon ngajhâr na'-kana', èberri' tebbhu'-tebbhu', tebbhu' rukun Islam. Rukun Islam ada lima. Satu, syahadat. Dua, salat. Tiga, zakat. Empat, naik haji. Empat. Apa kana'? Puasa. Lima, naik haji. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tepuk tangan, anak-anak. Aduh, sè tepuk tangan teppa' kabbhi pangorbhina. Ènggi, dhâddhi, dâ' remma na'-kana' sè paham, ma. Rukun Islam, mon lambâ' rukun Islam bâdâ lèma', Cong. Langsung mon lambâ' cekka' mangkèn ta' bisa, harus nyaghi kata nèka. Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta orang tua. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Nèka pendidikan karakter. Dâ' remma nèka bi' na'-kana' dhâng-kadhâng èkala pola. Sè terro apala laguna pas èkala pola. Satu, satu, bapak panggil ibu. Dua, dua, bapak matikan lampu. Tiga, tiga, bapak tutup pintu. Satu, dua, tiga, main kiu, kiu, gitu. Sapa sè jâgâ rajiyân? Marè abinè rèya. Matinggal. Ma' jâgâ rajiyân padâ bân matinggal. Kaulâ ri'-bâri'ân katemmowan bân matinggal è Nonggigir. Bâdâ masjid è Nonggigir lao' jhâlân, pas matinggal nèng kaulâ. Pas matinggal can kaulâ. Acalaman kaulâ. "Bâh, ma' kamu, Pak Gal?" "Iyâ," can. "Ma' ambu empèyan neng Matapèna, jhâ' rèng atanya." "Enten ta' ambu." "Napa?" "Ghi' teppa' nyarè pèssè, ko." Terros kèya-kèya matinggal, can. Adhu, enjâ' can kaulâ, enjâ' matinggal. Alhamdulillah. Dâ' malanjut parembhâghân. Dhâddhi nomer sèttong, ustad harus adukung, ngabbhiyaghi ngèrèng. Nomer duwâ', rèng seppo, can ghellâ' salaèn narakataghi, ghulâ madâpa' sèttong bhâi. Orèng seppo ngèrèng ghulâ bân panjhennengngan sebagai orèng seppo, ta' ghun pèra' pasra ka ustad, tapè orèng seppo kadhi ponapa aberri'â conto sè bhâghus, conto sè bhâghus. Dhâddhi dâ' remma orèng seppo sè aparèngnga conto sè bhâghus. Karna ca'èpon bhâsa samangkèn, terkadang kalangan bisa kalah terhadap golongan. Yurangna polè. Terkadang kalangan dikalahkan oleh golongan. Dâ' remma maksoddhâ? Kalangan ustad ngajhâr neng madrasah èbhâsaè. Èbhâsaè ta' èbhâsaè? Ustad ngajhâr, èpakon abhâsa bi' ustad. Dâpa' ka roma dhâggi' abhâsa ka rèng seppona, na'. Dâpa' ka roma ngolok salam, na'. Marèn ngolok salam acabis, na'. Na'-kana' dâpa' ka roma ngolok salam, embu'en dhâng-kadhâng ta' ajâwâb, bapa'en ta' ajâwâb. Anapa pola bânnè ana'en kèyaè kowa? Pas kadhâng èghighiri polana bân arè. Wuh, bâgi ngolok salam bân arè, ana'en sapa bâ'en èko? Bânnè dâ' iyâ, Pa', olok salam, "Waalaikumsalam." Asalaman dhâggi' tarèma bi' empèyan. Nèka pendidikan nyamana, empèyan harus adidik kèya. Pas ana'na abhâsa dhâggi', "Saè, Bu'." "Alhamdulillah." "Saè, Pa'." "Alhamdulillah." Kadhâng-kadhâng, "Jhâ' abhâsa." Apa ma' ghi' abhâsa? Torot, èkowa. Ella, nèka kalangan bisa kalah pada golongan, pada golonganna sè ècompo' ka'rowa, nèka nyamana golongan. Kan bânnya' dhâng-kadhâng orèng katoronan Jhâbâ, Gresik embanna. Rèng towana dâri Gresik bapa'en. Embana è Gresik. Terros abinè rèng Madhurâ. Nèka kalanganna padâ kalangan Gresik, turunan Gresik, tapè golonganna rèng Madhurâ. Coba dhâng-kadhâng karna odi' neng Tampojung tèngghina, meskipun orèng Gresik orèng towana, dhâng-kadhâng ta' ngartè ka bhâsa Gresik, bhender? Conto, conto, mon bhâsa Madhurâ sukses nèka kan bhâjjhrâ, ta' ènggi? Mon bhâsa Jhâbâna bhâjjhrâ, bejjo, ènggi? Bejjo, kan ngartè, ngartè empèyan? Padâ ta' ngartè kèya? Bejjo, bejjo nèka bhâjjhrâ. Terros, bâdâ calaka', caloko', mon bhâsa Jhâbâna caloko'. Mon odi' Madhurâ napa ngoca' bejjo, napa ngoca' bhâjjhrâ? Bhâjjhrâ anapa? Golonganna lakar golongan bhâsa Madhurâ, ma' ghi' emban Gresik, pagghun ngoca' bhâjjhrâ. Ghulâ bân empèyan terro bhâjjhrâ napa terro caloko'? Mau bejjo napa caloko'? Mau bejjo atau caloko'? Kalau mau bejjo, silahkan minum Tolak Angin. Ènggi, aberri' conto sè saè. Palèng bhunten panjhennengngan, mon apolong bân sè lakè' ka'rowa, jhâ' pas-mapas ka sè lakè'. Ustad ampon ngajhâri abhâsa, dâ' remma pan la agolong dâ' ka roma, agaul bân bapa' bân embu', nèka lebbi bânnya' bâktona bân bapa' bân embu'. Yâ, ma' coba-coba, mon kèng ta' abhâsa sè sopan, jhâ' rèng-nyarèng. Yâ, mon bisa abhâsa. Ènggi palèng bhunten jhâ' pas-mapas manggil sè binè', ompama ajunan manggil sayang. Pokon dâ' remma sè romantis ka ana', nèka pelajaran nyamana. Ka sè binè' karo jhâ' manggil ta' dhân-bâdhân. Ènggi dhâng-kadhâng karo kèng mon ghi' nyar-anyar, rowa manggil beb, manggil aa, manggil ee. Empon manggil sè saè, manggil sayang, manggil alè', jhâ' kadhâng polana la andi' kompoy, pas bun kacong. Empon manggil-manggilan, maghi ta' abhâsa, manggil adhi', alè' ro pagghun, papagghun, pajhekjhek, ma'anan ka'rowa termotivasi, andi' dorongan, tang bapa' lambâ' sopan, tang embu' lambâ' ka bapa' abhâsa, dâ' nèka lho. Empèyan mangkèn la ta' bisa ampon èobâ, sè ta' abhâsa pagghun ta' abhâsa. Kèng sènga' jhâ' ghighir è adâ'na ana', paromantis mon è adâ'na ana', yâ manggil papi mami padâ mon è adâ'na ana'. Kèng cora'an mon rèng Tampojung Tèngghina ta' patè pantes, ta' ènggi? Papi mami cora' ta' patè pantes mon rèng anu nèka. Tampojung cora' lo' patè pantes. Ènggi mon rèng Jakarta la karna è Alphard rowa. Bâghânteng papi mami. Papi, tèngghu lagghu ètanya'aghi lakèna. "Papi, ya Mami, Papi mau ke mana? Kok pagi-pagi banget sih yang mau berangkat?" "Iya Mami, saya sekarang ada meeting Mami." "Mami, sudah mandi belum?" "Ya sudah Papi." "Loh, kok pagi banget Mami?" "Mami mau belanja Papi." "Belanja ke mana?" "Belanja ke mall." Onèng mall panjhennengngan? Mall Yakin. Iyâ, ghântheng. Orèng Jakarta, pan mangkadhâ sè lakè', "Hati-hati, Papi." Pas cipika-cipiki, cium pipi kanan, cium pipi kiri. Top Marco, top, ghântheng. Sè orèng Jakarta. Ta' la bâdâ bân bhutol, pas èkodhungè nèka sèpa'. Lakar teppa' ka kennengnganna. Adhu, mon rèng Tampojung tèngghina. Padâ bân gelas èkodhungè nèka, iyâ akodhung kèya kèng ta' patè salpa'. Akodhung lèpè' kan ta' patè salpa' nè. Heeh. Lo' patè salpa', positif. Akodhungan nèka, pas papi mami. Jhâ' karo kèng rèng Tampojung tèngghina. "Papi." "Iya, Mami." "Papi mau ke mana?" "Papi mau ngarè', Mami." "Mami mau ke mana?" "Mami mau rao." "Papi, Papi, Papi, hati-hati, Papi, mon ngarè', Papi, sènga' mon rebbhân orèng, jhâ' sampè' arè', Papi." "Iya, Mami, baik, Mami. Mami hati-hati juga ya, Mami. Mon arao, sènga', Mami, laonan." "Kenapa, Papi?" "Papi, kobâtèr, Mami, tako' dhâggi' pas tèjhurungep." Pas cipika-cipiki, cium pipi kanan, cium pipi kiri. Alhamdulillah, abubu carrèn mon koro kèng saarè ta' èlang. Empon la kor-okor kara alè' kaka' ka' rowa. Heeh. Jhâ' pas manggil papi mami dâ' iyâ la torot. Kèng mon è adâ'na kompoy, è adâ'na ana' dâ' remma sè ta' atokarra. Mon kèng atokar, ana' ghâllu pasakola bhâru atokarra penca' empèyan. Ompama sè lakè' andi' sala, panggil sè lakè', "Ka'!" "Apa, Lè'?" "Ka'!" "Apa?" "Engko' sakè' atè, Ka'." "Arapa ma' sakè'?" "Sakè' engko'!" "Arapa ma' sakè'?" "Ka', engko' apolong la 10 taon bân Hèkè, Ka'. Engko' apolong bân Hèdhâ, Ka', bân Ka', bânnè karo kèng sataon 2 taon. Iyâ la ana' la tello', Ka'. Bân nyakè' tang atè, Ka'." "Arapa ma' sakè', Lè'?" "Sakè' engko', Ka'. Engko', Ka', maghi abâlânjhâ bân arè ta' toman mènta pèssè, Ka'. Engko' ta' toman mènta emmas, Ka'. Salaèn lo, Ka', apolong ollè 10 taon, emmas roma andi' kabbhi, Ka'. Engko' andi' apa, Ka'?" Pas bi' sè lakè', "Ghi' korang apa, Lè'? Salaèn kan koro andi' emmas ta' kèra sampè' sakilo, Lè'. Mon kakè, Lè', maghi 60 kilo bâdâ, Lè'." "È dimma, Ka', sè pas sampè' 60 kilo?" "Iyâ, Mas Durrahman arèya, Lè'." Sakè' engko' sakè', Ka'. "Yâ arapa, Ka'? Arapa, Lè'?" "Jhelling engko', Ka', ta' ghuy-ngangghuy. Maghi rè, arèya tang kopèng sè alobâng kèng polana èberri' lèntè, Ka'. Tako' sompet lobângnga, Ka'. Kakè ghi' nyakè' engko'." "Arapa, Lè', ma' pas bisa sakè'?" "Sakè' sabâbbhân, Ka'." "Arapa ma' sakè'?" "Arèya, rè. Molaè bilâ sè anyama Dewi sè nelpon, Ka'." "Dewi sapa?" "Arèya, Ka', Dewi rèng Pakong, Ka'." "Dewi dimma, Pakong dimma kabâlâ ka engko', Ka'. Ma' pacar-pacaran Dewi, Ka', jhâ' rèng bâri' nelpon tello kalè ta' èjâwâb, du malemma ta' èjâwâb, tello malemma ta' èjâwâb. Yâ pon telponan bân Dewi malolo polana è adâ'na tang mata kakè sè ta' pon telponan, Ka'. Engko' sakè' atè, engko' tellak, Ka', tellak, engko'." Mon bâdâ rèng binè' mènta'an tellak kaadâ' ka sè lakè', haram ngèdhing bâuna sowarghâ, èkowa. Tellak, Ka', tellak! Arapa ma' sampè' mènta tellak, Lè'? Ta' èman ka ana'na, jhâ' ana'na la tello'. Torot! Mon koro ana' ta' kèra buru, èkowa. Iyâ arapa, Lè'? Ghârâ-ghârâ Dewi, kabâlâ Dewi rèng dimma rèya? Lè', arè tang kanca, Lè'. Arè, Lè', tang kanca rèng Bandungan, Lè'. Engko' molaè lambâ' sabellunna akabin akanca bân rèya, kanca bisnis, Lè'. Ma' ca'-kanca'an binè', ma' Dewi. Jhâ' rèng la andi' binè, Ka'. Tellak, Ka', engko' tellak. Ellu', Lè', ellu' ghâllu, Lè'. Ma' pas Dewi. Dewi jhelling, rè. Abâs, abâs. Lè', billahi, arè bânnè Dewi, Lè'. Arè Dewi. Iyâ, mon ta' maso' bhâi kabâlâ. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Aku la sajjhâm. Enjâ', cok, iyâ. Demikian yang dapat saya sampaikan. Ada. Ngonjhâng dhibi'. Empèyan ghellâ' mandhâr dhâddhiyâ ghellâ' ibadah. Bâdâ ghellâ' ibadah, kèyaè bâdâ. Kèng ghellâ' senyum rowa. "Falyadhaku qalila walyabku katsira," bi Al-Qur'an. Mon aghellâ' sakonè' bhâi, "walyabku katsira," mon nangès pabânnya' paènga' ka Allah. Aghellâ' kèng nè' sakonè', dâ' remma, senyum. Ca'èpon èlmo psikologi, orèng sè korang senyum, korang aghellâ' bân arè bân malemma, minimal mon rèng ghulâ bân empèyan standar aghellâ' nèka 15 kalè. Mon korang 15 kalè dhâddhi panyakèt, èkowa. Heeh, mangkana lekkas stroke bânnè napa? Kèng korang aghellâ'. Mangkana empèyan mon èghighiri sè lakè' la pas ghellâ'. Lah iyâ. Palèng pas bi' lakèna arapa ma' tang binè ghilâ ghân noro' pangajiân. Akan kubawa senyummu pergi dan akan kutinggalkan jejakku di sini. Uhuy. Ghâbây status, ghâbây status. Kiyu-kiyu. Enjâ', tadâ' tayangan ulang bânnè Indosiar. Jika ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Arapa ghulâ sè mandiya ka Tampojung Tenggi, jhâ' rèng ghulâ aèng è roma bânnya'. Mandhâr padâ barokah, mandhâr padâ manfaat. Potra-potrè ghulâ bân panjhennengngan mandhâr dhâddhi orèng ontong jhâjâ, bhâjjhrâ dâri dhunnya akhèrat. Kènga'è ghellâ' sè èpadâpa' dân ghulâ, ènggi? Napa'an sè èpadâpa' èlang kabbhi, la. Iyâ, dâwi. Korèngnga' dâwin malolo. Ya Allah, ma' pangajiân dâ' iyâ, iyâ, kènga'è dhi Kè Fauzi ghellâ' tello'. Jhâ' kaloppaè ana' du'aaghi, jhâ' kaloppaè ana' pasa'aghi, jhâ' kaloppaè ana' sadhâkaè. Salaèn nèka sènga' rèng towa aberri' conto. Salaèn ka'dinto sènga' ustad tinggal pasabbhâr ngèrèng. Ma' pola nèka sabâgiyân dâri marèka ka'dinto abhâkta dâ' ka sowarghâ. Pas ghellâ' du'a jhughân mandhâr andi' èlmo sè manfaat. Karna du'a mon la ghulâ bân panjhennengngan ana' ta' andi' èlmo sè manfaat, nèka bi' Rasulullah lakar èso'on empa' parkara jhâu. Nomer sèttong, moghâ jhâu dâri èlmo sè ta' manfaat. Nomer duwâ', jhâu, moghâ-moghâ èparèng jhâu dâri atè sè ta' pernah khusyuk è dâlem ibadah. Nomer tello', moghâ-moghâ èjhâuwaghi dâri du'a sè ta' èkatarèma. Nomer empa', moghâ-moghâ napso panèka èparèng Nabi Allah bisa mengendalikan napso, mandhâr-mandhâr napso ghulâ bân panjhennengngan ta' brutal. Allahumma. Èkènga'è ghi' buru ampon. Ènggi can sapa? Aghellâ' ro kana' lebur, yâ. È nomer empa', tang pèssè dâ' adâ' la. 50 èkollè, anu, Ustadzah Rahma. Ènggi. Nah? Nah? Ah, Rahema, Ustadzah Rahema. Yâ, sènga' ghântè Ustadzah Rahema. Dan sadhâkan ghulâ, mandhâr ghulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Saporaan sadhâjâ tèngghi. Wahyudi 1 jam bersama jenengan semua. Semoga kita menjadi orang yang bejo. Amin. Bejo. Minum Tolak Angin. Sapora, sapora, alè' ghellâ', ènggi. Kèng kènga'è, kènga'è, sènga' satarètanan, parokon, ngèrèng ghulâ bân panjhennengngan ana', du'aaghi, mandhâr dhâddhi orèng sè ontong dhunnya akhèrat. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.